ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен сурат Ниса чохь: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. ХӀай бусалба нах, аша хӀунда ца до аша Делан новкъахь тӀом, хӀунда ца бо аша? ХӀун ду шу сецош дерг Делан новкъахь тӀом бан? والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. Шуьга орца доьхуш, шуьга орца доьхуш, гӀийла охьатаӀийна болу бусалба нах ма бу, бусалба стегарий а бу, зударий а бу, бераш ду шуьга орца кхойкхуш. АллахӀ Делан дош лакхахь хилийта тӀом хӀунда ца бо аша? И нах кӀелхьарбаха. الذين يقولون, цара боху: ربنا, хӀай тхан Дела, доӀанаш деш, Деле кхойкхуш ма бу и миска нах. أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها, арадахахьа тхо окху юьртара, шен охӀло зуламхой болчу окху юьртара. ХӀара Маккахь доьссина ду хӀара, кхузахь юьйцург Макка ю, делахь муьлххачу меттехь а цхьа бусалба нах хьийзош, уьш охьатаӀийна балахь, царна гӀо даккха, уьш кӀелхьарбаха, царна гӀо даккха керстанаха бусалба нахана тӀехь важиб ду. Шайгахь ницкъ мел бу. من هذه القرية الظالم أهلها, арадахахьа тхо окху юьртара, шен окху юьртан охӀло зуламхой болу. АллахӀца накъост веш, хьарам хӀуманаш лелош, бусалба нах хьийзош, и ду цара деш долу зулам. واجعل لنا من لدنك وليا, хьайгара тхуна цхьа вали вехьа, оха тхуна вали вехьа тхуна хьайгара. Иза бохург хӀун ду, тхоьга хьожуш, тхуна Ӏуналла деш, оха гӀо доьхур долуш, гӀо лоцур долуш волу цхьаъ тӀехӀоттавехьа тхуна, боху цо. واجعل لنا من لدنك نصيرا. Лохьа тхуна хьайгара гӀоьнча, тхоьгара гӀо доккхур долуш, тхуна орцах вер волуш, тхо кӀелхьардохур долуш цхьаъ лохьа тхуна. Иза джихӀад, Делан новкъахь дош лакхахь хилийта къахьегар, цуьнан Ӏалашонашех цхьаъ ю иза, бусалба нах, гӀийла нах, миска нах, уьш кӀелхьарбаха, паргӀатбаха. Цундела бусалба нехан хила везаш ву, бусалба паччахь хила везаш ву, Делан хьукманца царна хьукам деш. И Делан хьукманца царна и хьукам деш мел воцу, и бусалба нахана цунах гӀоьнча а хир вац, я цунах цайн Ӏуналхо а хир вац, цунах царна вали а хир вац. Бусалба нахана оьшург иштта ву. Цундела насбул халифа, халиф дӀахӀоттавар, бусалба пачхьалкхе дӀахӀоттаяр, Ӏеламнаха жайнаш чохь дуьйцу, сияса шарӀия, шариатская политика лаьцна жайнаш дуьйцу, иза важиб ду бусалба нахана. Дин умматана тӀехь важиб ду аьлла. ХӀунда аьлча цо бен бусалба нах ларбийр бац керстанаха. Цо бен Делан дин дӀасадаржор дац. АллахӀан хьукам кхочушдийр дац латтехь. Нахана маьршо хир яц тӀаккха бен. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله. Ийман диллина болу наха, цара тӀом бо Делан новкъахь, Делан дуьхьа тӀом бо цара. والذين كفروا, амма керстанах буй, цара يقاتلون في سبيل الطاغوت, шайн тӀагӀут дуьхьа тӀом бо цара. ТӀагӀут хӀун ю? ШайтӀа ду, Ӏибадат деш долу цӀуш ю, тӀаккха шариӀат ца деш, кхечуьнца хьукам деш волу паччахь ву, шадерг а, الطواغيت كثيرة аьлла Ибн Къаййимас. ТӀавагӀит шортта ю. رؤوسها خمسة, коьртаниг пхиъ ду церан аьлла. ШайтӀий, Ӏибадат деш цӀуй, тӀаккха шен, ша реза волуш шен Ӏибадат деш волу, нах шен Ӏибадат дойтуш, и реза вергий, тӀаккха шариӀат дохучу кхечуьнца хьукам деш вергий, царах тӀагӀут олу. والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. Керстанаха цара шайн тӀагӀут дуьхьа бо шуна тӀом баха. فقاتلوا أولياء الشيطان. Аша тӀом бойла шайтӀанна авлияъ, шайтӀан гергарчу нахаца аша тӀом бойла. Аша тӀом бахь, АллахӀа шуна царна тӀехь толам лур бу шуна. ХӀунда إن كيد الشيطان ضعيف. ХӀунда аьлча шайтӀан хӀумалгаш нах шайн динех юхабаха цо лелош долу, цуьнан некъаш уьш гӀийла бу хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ألم تر إلى الذين, хьуна ца го, я хӀай Делан элча, хьуна ца го, хьуна ца хаьа боху, хьал. الذين قيل لهم كفوا أيديكم. Шаьш шайга аьлларш: كفوا أيديكم عن القتال бу кхузахь. ТӀом ца беш совца аьлла, амар динера цаьрга. ТӀом бан лаьара тхуна, бусалба нах гӀийла бу, жихӀад фарз далли, вай тӀом байта, оцу керстанаха латийта вай бохуш. Хьоьга дехарш а дина болу нах, ахь цаьрга аьллера, собар де, كفوا أيديكم аьлла. Хьо Дала совцаде шайн куьйгаш тӀамах. Шуна хӀинца тӀедеана дац, اصبروا فإني لم أؤمر بذلك бохуш, пайхамарс олуш хилла, собар де, АллахӀа хӀинца тӀедиллина дац цунна. ТӀом бе аьлла амар дина дац соьга бу эхь. Цу хенахь ахь и баьхнашна, церан хьал ца го хьуна боху. Ахь шайга тӀом байта баьхча, ахь собар де, тӀом бан хӀинца хан яц. Шуна Дала тӀедиллинарг хӀун ду? وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, ламаз де, марха, закат ло. Аьлла, совца ма бира уьш боху цу хенахь. فلما كتب عليهم القتال, амма тӀом бар ваджиб, жихӀад дан царна тӀедиллинчул тӀаьхьа, фарз динчул тӀаьхьа, уьш Мединате хьабаьхкинчул тӀаьхьа. إذا فريق منهم, царна юкъа цхьацца волу тоба ю-кх, يخشون الناس كخشية الله, нахах кхоьруш, Делах шаьш ма кхийрара. أو أشد خشية, кхин а Делал, АллахӀал чул чӀогӀа кхоьруш. Иштта хуьлуш бу массо а нах, цхьана хенахь къехь дан деза вай, къехь дан деза вай, вай и деш дац, вай и дан, вай къехь дан бохуш волу. И даккха къамелаш деш вайга, и къехь дан дезачу хенахь, тӀом бан безачу хенахь, цӀаллиг цӀа каруш ца хуьлу. ХӀунда аьлча хьан онда дегӀий, хьан яккхий бицепсаш царна хуьлуш ма бац и толам. Толам ма хьан ийманца хуьлуш бу, иймано бен хьо Делан юкъахь сацур вац. Хин мел чӀогӀа хьан доккха дегӀ далахь, хьан чуьра са дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьан ши ког дӀагӀур бац. وقالوا, цара олура боху: ربنا لم كتبت علينا القتال, шайна фарз динчул тӀаьхьа, я АллахӀ, хӀунда дина ахь тхуна ваджиб, фарз дина, тӀом бар тӀе хӀунда дина ахь тхуна? لولا أخرتنا إلى أجل قريب, дӀа жимма дӀатеттина далара, дӀа жимма дуьне да, хӀинца кийча ма дац тхо, дӀа жимма кечам баллалца собар дина хила далара, олу боху цара. Олуш ду, массо тӀом тӀебеанчул тӀаьхьа, мостагӀа махка веанчул тӀаьхьа, тӀаккха уже, тӀаккха массо а нехан алаш корта хӀума хуьлу. Нийса бац тӀом, нийса дан, иштта бан ца беза, иштта дан ца деза, вай кӀезиг ду, вайгахь нийса бац, ша долу хӀума хуьлу. Иза массо а заман чохь хилла долу, массо а заман чохь хилла долу хӀума ду иза. ГӀийла ийман долу нахе, мунафикъ нах олуш дерг ду иза. قل, ахь ала цаьрга: متاع الدنيا قليل. Дуьнен чуьра рицкъ дуй, дуьнен дуьхьа цара хӀунда дуьйцуш ду иза? Дуьне дезар бахьана долуш дуьйцуш ма ду цара. Дуьне даа лууш дуьйцуш ду цара иза. Ахь ала цаьрга: متاع الدنيا, дуьнен чуьра хьуна, дуьнен хӀума дуй, дуьнен марзаллаш ю уьш, цхьа кӀезиг бен яц хьуна, قليل, цхьа кӀезиг заман чохь ю уьш, дӀайоьлуш ю уьш. والآخرة خير لمن اتقى. Эхартахь дерг иза, эхарт дуьсур долуш ду хьуна, لمن اتقى, Делах кхоьруш хилла волчунна. Дала де бохург деш, ма де бохург Ӏад дуьтуш, АллахӀа хьарам динчунах гена волуш хиллачунна, цунна эхарт дика ду хьуна. ولا تظلمون فتيلا. Эхартахь царна зе де дац хьуна царна. Йина Ӏамална кхоччуш ял лур ю хьуна. Тай тӀе дуьллуш, хурма йиъначул тӀаьхьа, цу лаг тӀехь цхьа тай хуьлу цигахь. И тайла оццала царна зулам дийр долуш дац хьуна, кхоччуш цара мел йина йолу дикачу Ӏамална ял лур йолуш ю хьуна. أينما تكونوا يدرككم الموت. Цара хӀунда дуьйцуш ду и жихӀад, хӀунда ца деза царна, баларх кхоьруш, бала ца лууш дуьйцуш ду цара. Ахь цаьрга ала боху: أينما تكونوا يدرككم الموت. Уьш миччахь балахь а, валар царна тӀекхочур долуш ма ду, царах кхетар долуш ма ду. ولو كنتم في بروج مشيدة. Шу далахь а, чӀагӀйина, дӀакъойлина йолу гӀапнаш чохь шу далахь а, жихӀадех, тӀом беш йолу майданашна генахь шу далахь а, оцу шуна яздинчу хенахь шуна валар тӀекхочур долуш ду. Шу Ӏожалла, цунах шу девр ду боху бакъ дац шуна. Шу Ӏожаллах уьттуш, шу жихӀаде дан лууш дацахь. وإن تصبهم حسنة, цара шайн дика хӀума хьакхаделча цара олу, АллахӀа шайн рицкъ делча я доьзал белча цара олу: هذه من عند الله, хӀара Дала делла ду суна, олий. وإن تصبهم سيئة, амма цхьа вониг цара хьакхаделча, вала доьзалхо ца велча, шайна рицкъ ца делча, доьзалхо шайн муьтӀахь ца хилча, цара олу: يقولون هذه من عندك, хӀара пайхамар бахьана долуш ду хӀара шадерг, олий. قل, мунафикъ сифат дуй, мунафикъ нах бу уьш. قل, ахь ала цаьрга, я Мухьаммад: كل من عند الله, шадерг а Делера ду шуна. Делан къадарца лелаш ду шуна. Дика а, гӀо а. Пайхамарийн карахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума дац шуна. Цо шуна хӀума деш дац шуна. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Оцу хӀун ду, и ма тамашийна нах бу, ма тамашийна ду оцу нехан хьал боху. Ахь дуьйцуш долу къамелах кхеташ бац и нах. Хьо дин дуьйцуш, Къуръан дуьйцуш, ша Делан къадар дуьйцуш, хьан вохуш ву хьо цаьрга? Ахь уккхул дуьйцуш лаьтташехь, кхеташ бац уьш, хьан бо, кхета лууш бац уьш. ما أصابك, йо, тӀаккха чӀагӀдеш боху, кхеташ бац уьш? АллахӀа боху: ما أصابك من حسنة فمن الله. ХӀай бусалба стаг, хӀай адам, хьох мел хьакхаделла, дика хьох хьакхаделла долу дика дуй? فمن الله, Делера ду хьуна. وما أصابك من سيئة, хьоьга хьакхаделла долу гӀо дуй, فمن نفسك, хьоьгара ду хьуна. Хьан дегӀ бахьана долуш ду хьуна, хьо АллахӀан Ӏеса лар бахьана долуш, АллахӀ дебо ахь ца дар бахьана долуш хилла бу хьуна бохам. وأرسلناك للناس رسولا, ваха ма вайтина хьо адамашна элча вина, пайхамар вина ма вайтина хьо, Делан дин дӀакхачадан. وكفى بالله شهيدا, АллахӀ кхачаме хьуна тоьшаллина, кхачаме хьуна ахьа Делан дин оцу нахе дӀакхачийна аьлла. والحمد لله رب العالمين.